الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tigenga Allah dangani subhana, tiganden cuho kahumante. Allah tiganden da kisiyenga awa annabi ñimmun kanan ken kam, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Maremmu, o yelle katto taxenga xadi tafsirul Qur'an al Karim, Suratul Anbiya, ayan kontinga 89nga. Lenki alahadinga, disemban xason 30. Insha Allah, sininga 2018. O ra ñaga Allah, Allah ganda yan pomaxa. O do sarano no xaranmoxonu. Qur'ana ke barakenga, Allah ganda yan xandu o kanundi, a do muslimin kanun juka o manten. Ken kuna, o ra ñaga Allah yana ne wondo dangani xadi katta a ga haqqatin kinne jate be noxon. Iqra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وزكريا. Daru, o ñandanga annabi ñimmun xisanga gelli Ayub. Nangiri Ayub na li Yunusa. Wala gari Yunusu xibare ñayi, mogan taxa konu nanti sere wo sere xotangana an kamma. An na ke aya tanga, an na ña konno haqarisu. Nanti, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Xotonta yemme su, Allah ti, mogaran kamallaga nan kisi. Allah ti kundu yimme ani o ñimi Yunusa ya, koy moxo kundu. وكذلك ننجي المؤمنين. Ke moxo ani o ga muminun cu kisinti ke. An ga na tugi Allah kamma, an ga na Allah xiri, ma Allah subhanahu wa ta'ala ga da ñimi. Lenki kamanen to dangan xisa nga gan Zakariya o do Yahya. O da fonne ko an dangan Zakariya o do Yahya xisan noxondi suratu Maryama joppandiran. Zakariya a renme ñeni Yahya, alayhima salam, Allah kisiyengi felle su kam. Wa Zakariya, kamanenga a ti Zakariya xa, an na xa xibaren ko إذ. إذ نادى ربه. Birenbe Zakariya o ga di kaman xiri. رب. A ti n kama. لا تذرني فردا. Maxa n toxon bane, o tandangani lemme ma ña maxa wuyullato. A da Allah xiri nanti Allah maxa n toxon dura xuden bane kundu. Maxa ken toxo, maxa n toxo kundu ngare. O da ko anda alle a ti kanu. Dinan gi maxa, xa i ga na kanu soro benu gi maxa, mare mburu ñini maxa. Mpalle, yar dina ke su purtu parte ga bondi, ken paxa na lemme kini hibin xeyni gelli xemaxanta lemme. Ken paxati, a ti Allah maxa n toxo dura xuyde, maxa n bane toxo de. وأنت خير الوارثين. An ke ŋallani xemaxanta lemmen cu ho sirenga, Allah subhanahu wa ta'ala, ayani xemaxanta lemmen cu ho sirenga. فاستجبنا له. Allah dali o ñimi Yahya ya. ووهبنا Manadu له. واستجبنا له, o ñimi Zakariya ya, bire ke be a ga do ko Allah xiri. ووهبنا له يحيى. O da Yahya kini a yi. وأصلحنا له زوجه. O da yaqenga, o da a fara sellaga, allenga na sirondi yaxare kima yaga sarene. Allah ti o da a yaqe ke, a kagume ke, o da allengan cirondi. إنهم. Andi ku ŋari kundu, ku annabi ñimmunu be lo ga di ko kundu, geli daro xallu kuna lawara mallenki kundu. كانوا يسارعون في الخيرات. I kuñi ratte wono a, i ga me firni, i ga me samana, xeerin golluñe noxon. Ken paxati me firiyen bay ke, suxe, xeerin golle noxon kiyan. Suxe hasidaxun no, ken pede. Suxe xeerin golle noxondi ke tiganten. Annabi ñimmu ŋa kamanenti i ñiye i ga me ratte wo ni kittu ŋa ra me kane i ga me firni katta xeerinu ngolluñe de. Maremu ken paxati, o gana duroxoto, o na me hiri katta xeerinu ngollunŋa. ويدعوننا. Alla ti ko annabi ɲimmu ku ɲo ko Alla xilliya. رغبا ورهبا. I ga ragaban xanuye ɲa yi, i ga Alla xilli xanuyen noxondi. A na Alla duŋen muru, wa rahaban a do kanne gidu. Na Alla xiri. A na Allah subhanahu wa ta'ala na gidu lay quoi. وكانوا لنا خاشعين. Ko annabi ɲimmu ɲo ko Alla dani dumaxa yanqana xoro i ga kanna Allah subhanahu wa ta'ala. والتي أحصنت فرجها. O giri Yahya a do i haba Zakariya xisanŋa wolli, Maryama xa xibarenŋa. Maryama kebe Alla ga ra soran toxora Isa ma. Alla ti wallati, yaxare kebe ahsanati farjaha, ga di kane tanga bakka jeniyenŋa. فنفخنا فيها. O futandi gelli yaxare kelle nga noxondi. من روحنا. Gello ko Alla yonkinŋa, Allah subhanahu wa ta'ala Jibrilu ɲamari. A ri a futandi yaxaraxu ɲiran kanpendi ken palle. Aha, a ɲa daga lemmenŋa. وجعلناها. O da ke yaxare ɲa. وابنها. Maryama kono da di remmenŋa, a remme keni ko Isa o di ɲa. آية للعالمين. O da ke ɲa kafi xore mu'jizan. Kafi kuri ho. Tagi ho ndangande ay amran. Amran khariqan lil ada. Ha, Alla da hiya da bari hibi ga ladan kara. Ke ladan maniya, ladan ni yaxarenŋa, akramakumullah, Alla ga no da xadoro, yaxare do yugo an kappe, i na lemme kita. Xa, Allah subhanahu wa ta'ala a da ho da bari, kenga hiti kundunŋa, na yaxarenŋa, na lemmen kita ndadi, a na do yugo makay. إن هذه أمتكم. Alla dali ku ummatunu kundu. أمة واحدة. Kunu ummatu bane ay. إن هذه ملتكم التي جاء بها جميع الرسل. Annabi ɲimmu ku su ga ri ti dina kebe ya, i su ri ti dina bane ke. Ay gani هي ملة واحدة، ملة التوحيد. Ken baxati توحيد الله في العبادة. Na Allah subhanahu wa ta'ala bane na o bate noxon. Annabi ɲimmu ku su ri ti ke ja ke de. وأنا ربكم. Alla ti ke ni xa kamanŋa. فاعبدون. A xa ni ke Alla ɲamari xannen batu de. وتقطعوا أمرهم بينهم. بينهم. Hadamar muku kutundi me na xanŋa de, na dina ke kutu, kutu, kutu. Na boxo, boxo. Wa nasaran daga kara, al yahudan daga kara, ken baxati muslimon xallenki, i da kutu, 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 kutu a kitande. Farenti bane kottiyan telle arjanna, kutten cu telle yimbin kuma ɲa noxondi. Sahabanti kandin telle arjanna i tagumancen kono da ko. Farenti sallallahu alaihi wasallam, ما أنا عليه وأصحابي. Nin sahabanunŋa kebe kamma de kiyan tonŋa de kiyan telle arjanna de, Alla ga no ɲa ken kille dun kenŋa de. Wona soroge a kamma, wona bire a kamma, Alla ga no biranda kamma, no kara kamma. كل إلينا. كل إلينا راجعون. Ku su ko mantenŋa, kubenu su ga da me fata, fata, fata kundu. Bane su kato ko Alla, su ilene kato ko Alla yi. Wona su konti mugandi. فمن يعمل من الصالحات. Sere be ga na golli, golli sirenŋa. وهو مؤمن. An mumini ma ŋa ni golle ke dabarini haqqati ba an tonŋontenŋa ti Alla. فلا كفران لسعيه. Hisirinŋalle, walla ti bonondinden ta n golle ke, na Alla nan pisirinŋalla, nan golle ke bonno. Nanti a, walla Alla nan golle ke daga na yebe yebe. Hani kembe de, Alla kembe kin. وإنا له كاتبون. Alla ti o ku a wa ken kamandaŋani sahandana. كراما كاتبون. Malaikan daru ɲeno sahandana, xoro ɲeno sahandana, kallanto kunta ho kappa sere xalle inta ho bakay. Indan naqasni. Ken baxati sahandananŋo ko Alla banŋa a ga komo ku gollu ku sahani danŋan. وحرام على قرية. Alla dali o haramundi debeya. أهلكناها. O ga da debe halaki. أنهم لا يرجعون. Nanti kunŋa inta sagiri katto ay kembe ay. ممتنع على أهل القرية أهلكناهم بسبب كفرهم أن يرجعوا إلى الدنيا. Ay ken haramunten. Alla ti وحرام على قرية أهلكناها. O haramundi debe su maxa. Jamane su walla ummate su walla groupe su أنهم. Nanti kunŋa لا يرجعون inta sagini kata tuma igita. Igada xa bombore na xa bugu ɲeki ya nanti xa ilerniya. Ay ken ta ɲande Alla ti da ken paramo de ken cabatintenŋa lawal mafuji wala no nanti xa wunda xa kata tuma. Suratu Alina xa halle de. Naam. حتى إذا فتحت يأجوج. Ma birembe Yajuju ŋa na wuɲindi. ومأجوج. A do Majuj. O da kun xibaren konda Suratu Kahfin. Xabilan fillani, i I ga duna tambanŋen palle. وهم من كل حدب ينسلون. Yajuju do Majuju, وهم, i ku ŋa, من كل حدب, dindiŋa su, ينسلون, yo bakka i ga ri ni kata duna dun kono. I ga bakka kumboto dun wondi. Kullu tu do kungidi nguru pando gana. I ga noxu su dingira su a ɲa ŋa walla kundu. Alla ti Yajuju do Majuju sere ŋa bakkaru kunni i ga ri ni kata duna dun kono. واقترب الوعد الحق. To ŋuɲinantinto, a ga ni xabilanun pilli bakke ŋa, a ga ni Yajuju do Majuju. Awa, a tinto de, to ŋuɲinantinto de, mana dalen xiyaman kota tinto. فإذا هي شاخصة. أبصار الذين كفروا. أبصار الذين كفروا. An na xusa wari yemmun ɲaxo ŋa dondona. I ga diri darna. فإذا هي, an na xusa wari kunu, شاخصة أبصار الذين, yemmu ɲaxon na rage, i ga diri darna, i ga kanna, كفروا, ku binu ga kafira, o gelli laxara kota kanu maxa ndiraxun dangani. يا ويلنا. I na ti o ku halakiyen ŋo. قد كنا في غفلة من هذا. O ku ɲi kiriŋe di, o ku ni munguye di, o ku ma ɲogara moxo siron dabari ke kane de. بل. Ken pe. كنا ظالمين. A, i me da du toren golle ɲa ko. I me da xara ke dabari xa i ti ken pe mene, كنا ظالمين. O ku ɲa du tore golle o du dangan. إنكم. An da xa ku ŋari kundu, Alla ti an da xa ku menu a ke digame dan taxini kundu xa ku. وما تعبدون. A do xa ga fofo su batta. من دون الله. Gelle Alla tanan ŋa. حصب جهنم. Jahannama buyi su a ɲa ni na jahannama kumu ta xa yi. Xa do jalanŋu ku. Hadamarenmu benu ga jalanŋu batu i ga kara kamma. I kunni jalanŋu ku i na jahannama kumuni ti kunni. Jahannama yimbin kuman baɲan. Allahu akbar. أنتم لها واردون. A xa kum ŋa ken jahannaba noxondi loyano no xayde. Xa jaragino ɲa sikka su da ken noxon. لو كان هؤلاء آلهة. Ku jalanŋu galli ga ɲa kamannun ŋa. ما وردوها. Ga yi ŋa ma ɲi rono yimbe kedde. Nda wari. Jalanŋu ku galli ga ɲa kamanni. I warno yimbe ni ba. وكل. وكل فيها خالدون. Xa kundo jalanŋu ku su ko manten ŋa xasuna yimbe ke no wona xa ga dumine no de. Alla ga no tanga yimbe ŋa de. لهم فيها زفير. Gurun be wi dangani jahannaba ke noxondi. وهم فيها. I ku ŋa jahannaba yimbe ke noxondi. لا يسمعون. I nta xeeri digame susu muku. Bonen digame nta. Buttumbuyi digame, buttumbuyi kaw buttumbuya. Buttun xasa kaw buttun xasa yimbe ke noxondi. إن الذين. I ti faren ga da ke aya xara, kafirun ga da digame ke buti, i ti gollen ŋemu, al yahudun wa nasara ti gollen ŋemu. O bo, o ku da Isa batu, o ku da Isa batu, wala Yahudan xatu, o ku da Uzera batu. Ken nuguno, o ku do kunci ko man tentelle ɲa jahannaba be no. Kamanen pay jaabi na ti, إن الذين, soro ku benu, سبقت لهم منا الحسنى. Hisire ŋa sami o ku banŋen ŋa, ti kun xibaaren ŋa. Ay, إن الذين, soro ku benu, سبقت لهم, a ga same kun danŋa ni منا o ku Alla banŋa, الحسنى, arjanna roye. Arjanna roye ŋa same nan o ku da ken ca haydu kamma nanti kullu no arjanna. أولئك. أولئك عنها مبعدون. Kun kamannu ŋa bakka yimbe ke ya, kullaten bakka yimbe. Soro be Alla ga ra sahidu kamma nanti kullu no arjanna. Kullaten bakka jahannaba yimbe ŋa de. An da wal kunnun. Xa ku ŋa kebe ko nanti xa kun do Isa, bo xa kun da Isa batu. Xa ku Isa kellaten bakka yimbe ŋa de. لا يسمعون حسيسها. Kun kamannun pay kun Alla ga da kubina ga da hisiren jaha du kamanti kullu arjanna, kun da jahannaba ŋunu ŋunu xanne me amuku. Hari ŋunu ŋunu xanne. Nta gam muku de. وهم. Kun kamannun ŋa. فيما اشتهت أنفسهم. I yonkinun ga lahini kebe ya neman none su. خالدون. I kun toxo arjanna ke noxo abada abada. Kun toxo arjanna ke noxo, nema ke noxo abada. لا يحزنهم الفزع الأكبر. Ken kota joti xoren ŋa, ken nta kun kanuni. Ken kota joti xore. La, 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 la. Ken kota joti xoren ŋa de. Laxara kota joten ŋa. Kanu maxa ndara xo be ga na kota buttun kutu be do buttun xasa be ga na kota. An na moxo ke su si hanga Allah haranga mare mi kibi Allah. Allahu akbar. Xa ku benu ga ni Allah ga da a saha nanti ku ŋa ro no arjanna, i ga da Allah linŋun dabari. لا يحزنهم الفزع الأكبر. Ken kota joti xoren ŋa kun, inta kun, kun ta sunono de. وتتلقاهم الملائكة. Malaikanu kun ŋa kun ŋe mallen maxunu arjanna follaxen ŋa. هذا يومكم الذي I na ti ke yani kota ŋa, kota ke be. كنتم توعدون. Ke yani xa kota ŋa, kota ke be i ga ɲi ga da xa nun laga xa da aya ke. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. I na soro mullin putu katta arjanna, ku be na wa kani kaman ŋa i jama jama. حتى إذا جاءوها, midi ga nta xara arjanna follaqen ŋa, حتى إذا فتحت عليهم. Midi ga na arjanna follaqen ŋa, i na ti da ŋa, سلام عليكم, kisiye ŋa xa maxa, بما طبتم. A xa ɲaxali. Ɲaxali ŋa xa da ŋa. Neema ŋa xa da ŋa ni. Malaikanu ŋa ri beri kamma ken baxa diga, i gi gemmalle ma wana. I ga salotin gatti da ŋa ni. I ga walli kananti a dangi. Mukku dare ŋa na ram maxa ŋa walla kane moxo be. Malaikanu ŋa walla arjanna lemmun kane kunu, i ga killen ko, xarati yere kono. Xarati kundo ye. An ken place be yere kono. Allahu akbar. An ken alti kundu. Xaw tigene kam, xaw lati kundu. Man xayre yontonde mente. Yontonde dara. Yontonde nte. Sere be na duna tammun kida arjanna ko amme miskine. An ke ni miskine. Duna tammu, duna ino ke ni mabe ku ka me karla batega. An ke na ken tammun kida arjanna noxondi, an ɲa ni miskine. Hey! Allahu akbar. Ha, Allah ga no taqe ɲa arjanna. Ken kota mukku dare ŋa na ma an ga walla kane moxo be. An ga horomana, an ga tawranko, an ga sawranko, an ga jinunko, an ga yigonun koynay. Arjanna, ken kota arjanna, lemmu ŋa na erno arjanna. Malaika on bay walle kane kumme, an koto ke moxo. I din tongunto, kannen tiya, joten tay, uriyen tay, meyen tonen tay, xorna kuma maxo sama, no. Allahu akbar. Allah ga no arjanna dun ko. Naam. يوم نطوي السماء. Allahu akbar. Kamanen ti, kotan be wa kammulla na gusu. كطي كطي السجل للكتب. للكتب. Xo sijili ga kitabu ngusunu moxo be. Tuwanu ŋa ila me so ke sijil. Yogon ti ti malaika yi wana Allah maxa, awa a toxo ŋa sijil. Ha? Ayana kitabu deru lagani, a gi gusu gusun. I ti malaika ɲa toxo ke sijil. Ha? Yogon hat no. كطي السجل. Xo gusundana nga gusuni للكتب kitabe. An ga na kitabe la an ga toro toro no moxo be. O, yani kitabe dere ŋa na maxa sa an ga toro toro na a gusu gusu daga na kun. Allah ti, Allah ga ma ga dina kammu ke gusunu kun. Kammu ke. Duna na kare laxara na sikkina kammu ke na gusu daga na bugunu ŋa. La. Ha. Kena gati, alxiyaman kota ŋa na i na ɲi ke bakkano. I na kammu ke ga bugunu. Xa ɲa ta ho Allah ma da xore xore. Kiɲa ga ke bakka no xa kiri no kube. Isa ke ga bakunte. Ke kiɲa. A ga bakkano na denge no kube. Ya Allah subhanahu. Anay at, bo at, farande ke kiɲe kun, korose nta na kiɲe kam. I na kiɲe bakkano na ɲiɲe tana arti korose ɲi na kiɲe kam. Kiɲe hore ma joga kam, ma kulle ga faqi ko godo kulle mo. Kam mu gala na bakkano lew, a ga le no ko na kentu. Man satalla. Aski Allah. Ana boguno ngan lew. Allahu akbar. Ken Allah ti gara kotan jimma kota kebe nga kamulla na gusu. Ko gusundana kitabe laga na ga gusun moxo be de. كما بدأنا Ko gara joppa moxo be. أول خلق نعيده. Ta fananga ona sagana ke, ora taga ta hana ke moxo be, ona illa sagana kuma. Allahu akbar. Adama remme Allah subhanahu wa ta'ala a ga dan taga ta hana ke moxo be, illa an sagana kuma. Xa laxara kota tagenden do duna tagande ke bugu me ro. Bo laxara kota nan tagana nan din kondiya. Sigu fakka nawtu kunke kata kunku bana kamo kare sina awru. Jahannama lemmen kambe, kamba bane, kamba hunci bane, uhudi gidan bunga idi kon. Sere benu gara Makka, i gara hiju ngal Kaaba, i gara ga Madina, uhudi gide da wari ya xendu. Giden taga dangi nono da kemba. Din goyen bane. Tuwani wonu wa kono gare mamu ku xisa gida beti uhudi gide ya, ta din goyen cabu dangani, ɲogome ngana sare ke kare kun, ke tonkoye kun. Ke tonkoye ɲogome ngana sare re. Ha? Ani remme ke sugundi anda hata, aro lemme ke nda hata me nungani, nda hata me ke tonkoye kun. Kira ti karabane, lemme nda ti karabane, nda gemme hodi remme ya. Gide ke din koyen cabna. Ani ya birene ke ɲogone, haw bayren birena. Farandi benda salli wurenga, ken uhudi gide me anda na baraje. An gana daga bade ke, an gana burundirenga, ken me anda. Ken uhudi gide. Xa farandi jahannama lemmen kambe, kamba hunci bane hun kinga dinkono. Hunci ba. Allah ga no wala yalan ci ba. Naam. وعدا علينا. Ha? Yo, ina bosi. I ti an ga na jahannaba lemmi lo duna yinbe ke noxo, a xenxene a, maga xirindi. Allah ti na kammu kere na bogono nga, na ɲiye ke bogono ngani, na adamarenmu kure ga ni taga, ta hillani nga gari, وعدا علينا. Ken ni ɲina ɲa o ku Allah kamma, xannu ina wala raga du kamma. إنا كنا فاعلين. O kuni ken ɲaŋana, hero su nta ken ŋa, sikka su nta ken ŋa, la mahala, hero nta ken ŋa, o na ken dabari. An toro ken. إنا كنا فاعلين. Allah tuma ken ɲaŋana, o na ɲaana de. ولقد كتبنا في الزبور. Allah dali o sahandi Zaburun kitaben noxon ni. Kitab, aha. من بعد الذكر. I ti Zaburu kunu kitabe su ga yan xa Qur'ana kan ya su toxon Zaburu. I da xerexere le na kin Dawuda. Naam, xa tuwanu ti ay, kebe ga yan xa Dawuda kamma ke toxo Zabur. Naam. من بعد الذكر. Fin konnen palle, كتبنا في, wala saha, Lawhul Mahfuz wala hanno. ولقد كتبنا في الزبور. O sahandi Zaburu kitaben من بعد الذكر fin konnen palle. أن الأرض. Nanti ɲiɲen pay kundu. يرثها عبادي الصالحون. Awa, nke Allah komo siruna ɲiɲen xeyni de. Arjanna ɲiɲe. Ha? Walma xalifa gun digira ɲiɲen nuku kalla untu be Allah gamda. Awa, dina nga tirinti kun digira beniya. Kun kanan ga walla tiya يرثها عبادي الصالحون, i ke Allah komo siruna kun xeyni. Komo buren ta ɲina dinan kanan ga. Atindru hi. Walla أن الأرض ɲiyen bay kuna arjana ɲiye يرثها عبادي الصالحون. Nke Allah komo sirina arjana ɲiyen xeyni. Aha. إن في هذا Ke Qur'ana kundu. لبلاغا لقوم عابدين. Kiɲe ŋundindi hwane, xempiran kiɲe ŋundindi yani xa. A xempiran kiɲe ŋundindi, kiɲe ŋundindi de. Bima ala kiɲe nda xemba kat. Ama xembe arban. Yogo ala ngana, anga, masala anga tam, ante le mina mbe tele kene ba. An ke kene ba, an payno yo tabana. Ne ga an pa konto, an pay digal me ga amma ke kene ba. Ama famba. Har sa maki. Xa Alquran ke bire balagan, a ken kiyama fo noxon. Ha. Kena ti Allah ti إن في هذا القرآن, ke Qur'an wala balagan. Kiyawundinde ho wani ke Qur'an لقوم عابدين. Komo soro dangani, soro bena komo yalla dangani. وما أرسلناك. Allah dali o manke Muhammadu xey fofoya. إلا رحمة للعالمين. A ganta nema ɲa tego hono Qur'an, faralli ti horomaɲa. Faren pi su dambe ngana bara ɲanda xeeri. Ho ho dambe ga tanda bara ngana bara xeeri. A ga tanna ho ho toxono ngana toxono xeeri yanda. Kena رحمة للعالمين. رحمة للعالمين. Ay skar diga fa. Faren xeyni ne nema ya taga hono Qur'an. للعالمين. Taga hono. Anga ta dabari jamun pay. Anga ta toxono ngani jamun pay. A kabandi honni. A kabandi honni nema ɲey, a ɲamarndi honni nema ɲey. Keni kuna, farenga, a da ke dina tuwa xulle, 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 a da tuwa xulle, xulle. ليلها كنهارها. Awron da kiyen cuwan bana, لا يزيغ عنها إلا هالك. Sero seren da mile baka ganta halakinten bana. Allah ga nole halanciron. Naam. قل. Muhammad an nanti. إنما يوحى إلي. I xeyndi katin ke atanni. أنما إلهكم. Nanti xa kamanninga. إله واحد. Kamana bani ani de. فهل أنتم مسلمون؟ Ya la xa kunga ɲana muslimo yeba Allah dangani ba. فإن تولوا. Gelli indi falle koy bakka du xayenga, du silama xonga Allah dangan. فقل. An nanti. آذنتكم. Naxa tuyindi kende. على سواء. Ɲero e kamma ay كلكم سواء في التبليغ. A suswa mbana kiyonde gedi, be tongondi ba, be me tongondi ba, ane ken kenda kena su, makebe. A suswa ɲira kiyonde ken kende. Keta ya usara ummatun taxani. Iti ummatu dawa, aro ummatu ijaba. Kubenu gani ummatu dawa, sebenu gama tongondi gani xirili. Sebenu ga tongondi iti kunna ummatu ijaba, sebenu ga ɲimi. Naam. وإن أدري. Nken da tu de. أقريب. Yalla, aha. أقريب أم بعيد. Yalla Allah ya ganyina kebe alxiyama ke. Atin tante ba walla gala ten ke ken tabde. ما توعدون. I ga da kebe xannun laga alxiyama kotanga. Atin tante ba mala ten ken tabde. إنه. Anna Allah wari kunnu subhana. يعلم الجهر. Allah na bangentu. من القول. Gelli sefon noxoni de. ويعلم ما تكتمون. Allah na honto xa gaibe hogonini. وإن أدري N ke nta tuga de. لعله فتنة لكم. A mi a da, a wa ɲaana ke ŋa ɲaana xa danŋa fitna xa danŋa de. Jarabi wo xoore xa danŋa de. ومتاع إلى حين. A do daxallen kati ho duna. Duna na ya xa da fitna ŋa na, a do daxallen kati ho, daxallen po kata haqati wan, Alla ga, a ga mda xa, ken pakati, xa wujunu pakati, a na xa giri baka duna ken. قال رب. Muhammad, an nan ti n kama. احكم بالحق. An nan, قال, faren ti Rabbi n kama, احكم. An nan kiiti بالحق, an nan kiiti ndo, n coro kuna ti tonŋu ɲe de. وربنا الرحمن. O kaman na Rahman ya de. المستعان. Alla ni demandana ŋa. على ما تصفون. Xa ga ho ho konno, xa ho maxa n kutu, Alla ni demandana ŋa susu kam. Yaquba ga da ke ya ko de, i renmun di. Ke yani, Suratul Anbiya, annabi ɲimmu ku sora ke be Alla ga da sora n toxo annabi ɲimmu ŋa, a ga ɲi mere xonne. Alla demanden noxondi, o da ɲaaga Allah subhanahu wa ta'ala, Alla ga nda futundi hini be no ga yama, Alla ga nda yam ko maxa kun noxondi, sahabanu ko ay noxo be Alla ga ndo kanda katta kunŋa. Ken ba xadi wal nantaqil, o na girni katta sora man mandinŋa. Sora? Tampille ndo sora fillandi. Ha? Ken? Ha? Bi awnillahi ta'ala. Tampille ndo sora fillandinŋa. Alla duŋen noxon. I na di Suratul Hajj. Hijum pinkonŋen cora. Ken paxati ke sora kun, a yan xa fare maxa Madina. Bani hijun xibaare li Madina. A ke ŋa 70 do ayanu sigi a noxon. Hijun xibaare ŋa noxon. Sora ke juŋaru ke kanunteni sire. Ken paxati, wajib manti Alla barakinŋa. بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس. Alla ti, e soro. اتقوا ربكم. Xa na kanu xa kamanŋa, Alla yangan xatanŋa xa na kanay de. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. إن زلزلة, gijixin ga jaxen kotanŋa, ساعة, alxiyaman kota haqqatiyan de. شيء, ho ni عظيم, xoren, gijixin ga jaxen kota. Kota me Alla ga ɲi ke guju ke jaxa. Na sarlandi. إن زلزلة الساعة. Alxiyaman kota sarlandenŋa شيء عظيم. Ken ni fo ayi a xore xore fi kasa beni ken laxara kotal. Alla ga ke ɲerga na yuxu yuxu na guju ke jaxa. Ha? A na guju gidun cuna tumbe. Kompon cuna tumbe. Fangun cuna karre. Ittun cuna tumbe. Nuqutin dirmanda suna yanka gujo. Ɲen cuna daga hadamar me. Tege hosu ga ɲi ke yanka ma suna, a suna duɲi ɲengure ko. يوم. يوم ترونها. Ken kota an ŋa a walla ken kota. تذهل كل مرضعة. An ŋa alxiyaman kota walla ken kota. تذهل كل مرضعة. Sugundindana yaxare suna sedindindi ken kota. عما أرضعت. A kebe a ga sugundi. A na fata baka kombe ŋa forcé na hitta. Ken me ɲa duna do. Ken me ɲa duna do. Sarlo xatande ŋa da serebe ɲi, angola xatande ŋa serebe ɲi. Yaxare ni ren de na, a na wota na fitta baka du. Est-ce que ken ma ɲa? Ɲa ko? Allah. Ha? Laxara ko to man ci ɲelli, sarlo ga jege de. Voilà. Soro wono ga ko ne da ko re, soro nda sima wono duna hagri. Duna hagri. Ame me ya. Ita ko na sima ko duna hagri a ko tay. Yalla ko, a tari ke ma siyaru no gondi. Ko wage. Yo. A tari ke ma ko ma duna hagri. Parce que iro de bi no. I gari moxo be da se hala ma kuntu juwa na li moxo be a semme xore. Kenga kemma kilun to ala yogo kun turiya cay. Ken jigira ke. Seren ni remme wutna yaxare ni remme nga moxo be. Len yaxare ni remme nga. Na wuta na hitta digan. Ana fite imbendi. Ana fite jindi. Allah kiya konno. Ala xiyaman kota ngana hingana dumbu. Ara misali ya kina, bon, ken kota lemmen to, lemmen saxira, saxira ni karayo. Ara misali ya kina ko laxara kota ngana ra na ko lemmen gi sarna ngi remme nguta ga fita bakadu. وتضع كل ذات وتضع كل ذات حمل حملها. حمل حملها. Ken kota nuxunte dunke suna i noxon tere a kota. Ana sare. Hara sare kota nga maki. Kanu maxa na ko sabra na yaxaren na ko sire men cara na ko ana sare xati maki a kanu. Ida tuwanu tirni ne lo yere ko na get ken ko daga yaxar no den ka no ngani ba. Iti yaxaru be no no nga i ga fa i ga kara i do no lemu ngi no. Misale ɲi na xa yi xadi, xo ke me duna noxondi xone, fi ŋa na kasafu, yaxare ŋa na buttun kutu ŋa, a renme ga na, a na xusa horo ɲo. Set, a na set. Ke kota kanu maxa ndiran ca. Allahu akbar. Hadamaren me ɲinnun xotaxun palle an ga na kumugu, an nan xa na honne bagantan. Ke pette pette do ke xallan xotaxu be do ke ɲa moxo be su ga ke ɲi an kam. Hey! Parce que Alla ga no ale haran curundi. Alla ti amar da sa on daga. وترى الناس سكارى. Ken kota kunnan hadamaren men cuwara su sirante, a su mandante. Luqullaqa, luqullaqa, an ga na suwara na sima, a su kilongiri. O hinganari, wallahi, fingana xoto, an ga na xoto, an do kebe ga girnan xenne. Xa wurniya. Ndan daga le kata sarloa. Soro na gara ga yi jon noxon, walla hadi be na gara war télévision noxon, nan na hay. An da minne ga wurniya. وترى الناس, ken ko da na hadamaren men curu suwara, a su sirante, a su kanu, a su mandante. وما هم بسكارى. Alla ti ma sire de. Mana sama i kilu ngiriya, i kilu magire. ولكن عذاب الله شديد. A ga nta kuna Alla yangan xata ɲan xoto buru finga. Ken bakati o ma yahina. Malaikanu man xangendi xawru yendi kulemba da hadamar mun kamay. Ko kamme ŋa na ti parang. Hota na ti worong doke. Hoga godono a su ga gre gre ne. Malaikanu ŋa xaru, xaru, xaru do kammu ke, ga kammu ke su dampu, dampu, ga kammu ke su xot, xot, xot rume no xone. Hadamar men ga, kan ma ngara won na ko sara ya hadamar men kammu. Kammu ke su katu, katu, katu medi. Ke ba Alla ke mbutu sere dampu xotu ke ŋa hina. Allahu akbar. Ken kota ni a ti وما هم بسكارى. Hadamar mun ma sire a kota, ولكن عذاب الله. Alla yangan xata ŋa, ken ɲan xoto bura su kanu buru walla tandoro me lanta, tandigire, tallanta sikki. Tallanta sikki. An jiki kam moxo. An jiki timinna. An ŋuru an tele timinna xadi. Xana da doke noɲene, xana da ti doke noɲene. Ya Allah. Alla kan do kisiya kota. Ya. Hadamar fo hadamar men ka de. ومن الناس Xa soro ŋa hinna no ŋa ni de. من يجادل في الله. Kun ga kutande dabarini Alla xibaaren noxon di. I go ni, Alla ni hillo wa. Sikko wa ni de. Baane yan de. I go ndo kutande ŋa me de. بغير علم. Tuwaaxu su nti maxa ken noxon di. ويتبع كل شيطان مريد. I ga wala o ke seytaane batte ŋa xallan xote. Seytaane be ga na xallan xote. Ya wala ke batte ŋa de. كتب عليه. I saxandi seytaane ken kamma. Alla da ken ca seytaane kamma, أنه nanti seytaane kundu. من تولاه. Sere wo sere na seytaane bisalle maxu. فأنه يضله. An na tunani seytaane nan cankonni de. An ga na waro seytaane batte ŋa nan cankonni de. ويهديه. Alla na a wa illa an kanna kata minna. إلى عذاب السعير. Kada sayira imbe ŋa de. Jahannaba imbe kuma nan kanna kata no ida ke killen ko nan. Ken ko da hadamar men ŋa su ga de gana. Ntinan ote timinna. Sukkanu. Jaxali ŋa no a kota. Xa ga nta kuna. لا يحزنهم الفزع الأكبر. Mu'minun ŋa ken kota, ken kota joten ŋa kundun tangunteni وهم آمنون في غرفات الجنة. Kun ŋa arjanna sankancon noxon, ken kota ken mi ximana xaye, daga liye, kusiye, manxanŋe. Ya Allah. Fi ke dan udumu. Nanti xa do ke ma karnu watu ngani ba. No. A ɲimme jaate mbane. Nafsi, nafsi, ya Allah. Ngesi. An nawra ma. Nawra mpaba. Nawra ŋaxi. Alle mu kubenu xay gundu buron konno. A xana wurumi. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ken kota baane su na wuruduya. Allahu akbar. Onde. يا أيها الناس. Alla dale soro. إن كنتم في ريب. Alla ti gella xa ga sikka ɲo noxon di من البعث. Gelle wulle ke xibaare nanti xa na kara gelle gelle xa sikkante ɲa ken noxon di. فإنا خلقناكم. Xa hono ken ɲan xora ke de bon ken daga nke ɲan daga taga. من تراب. Baka dore ŋa xa haba Adama haba xa haba hana. Ɲan da taga baka dori jura ŋa de. ثم من نطفة. Sage nda taga baka mani, nda xa kun taga baka mani noxon di. ثم من علقة. Sage foro janginten ŋa, a ga giri mani ŋa ɲa foro jonginten ŋa. ثم من مضغة. Sage giri foro jonginten ŋa ɲa cin kunturan ŋa. مخلقة. Ho na ken taga na hadamaren timmante. وغير مخلقة. Ho wari na ken ŋa, nta ken taga na anda sera ko ɲi paba na kutu sagan noxon di na yaxaran jelindinde. لنبين لكم. Pour na bangande xa danŋa nanti n ke Alla la ho su dangande. ونقر في الأرحام. Hono wanna kun cabatindi lengan noxondi kunnari. ما نشاء. Katta wuce ebe ga lingo da xasu kabi xasu segi ma xasu ma hibiya ken kam. إلى أجل مسمى. Kadda sati koninten ŋa, saxen na ken jara lemmen nari, saxen na ina boxi bakka me jamuti jamu kamma. ثم نخرجكم طفلا. Sagen ke Alla na xa bugandi xa manu lenga noxoni xa lemina mbuccinnun ma. ثم لتبلغوا أشدكم. Sagen na xa kene xa xempanga, a ŋuyun paxen na mbirandi an ga munda na kame sina, tangarage sini na keni katta ken paxatiya. ومنكم من يتوفى. Yogonu na kun kari, honnan xaxun paxatin noxondi. ومنكم من يرد. Yogonu wani na kun cagani na kun ɲa xirisunŋa. إلى أرذل العمر. Katta wuyun boyan xantenŋa ni wuyundenŋa ma kame sini ma kame do ho sine. Katta wuyun boyan xantenŋa de. لكي لا يعلم. Pour an taxa ho tunu. من بعد علم. Tuwaxun palle fo su an taxa ho tu kita. Tenŋa xissa wona wuyungara 80 sine, 90 sine, 100 sine. Ganne ga kebe su an taxa kuntu kita. Nta kentu de. O kisima yugo Alla ganda hinne, Alla kisima jaba Tarawore. Ke xaso jongaru ke ga fatu. Lagarun ŋa ŋa ga kuɲi. A ga sebe tu ɲiyen ŋure yan pun, a ga hebe tu ɲiyen kam. A ga ho ho konno kuncu kara. Yo, yo. A ga ho ho konno a susu. Iti sere wani ti kote go. Tare i daga xaburo ɲeyi, i ga xaburo soxene. I xusara ɲiye ke jaga, i xusa ware sere xottu ɲa kamma. Kundalla. I ɲo ku ko dorun kunturo kunturo. A xusa solle ŋuda, a ke ya cukotna, a ke ya cukotna. A ga ri kanda, a xusa saxo, a xusa sim, a xusa kuyi. Ke kundu, ke se, ke dorin xotte be a ga ɲa daga na ga cukotna. A kaman xusa ri katte. Wura o kino, kuyu kino, nan tere. Ay, an ga ɲi xaburu ko, an ga ke cukotni. A ɲi sangana ta ya ba mama, a ɲi ma dafa. A ti hari. I ma sanga tay de. I kawa ke ɲi terni xoy moxo ke. Sere ɲa ke, a ɲi terni xoy moxo ke. Ke ɲa halagar ke. A tan kawa ke, a tan ga ti n ke kalle sona sino ban, a ti aya, a ti n ta kentu. A ti ke kalle sona, kamo sikki sine. Kalle sona. A ti kenni kura, a tan kenni minna sere, a ti xade be ke sere. A ti ta kanka sirnanga, a ti wati na kenja ba, iren tiran tiran kusa sakki kamma i giri kuy kono. Aro kumpana. Allahu akbar. Ken ko, ko tami wa sira jela ke fonde sunu ke sono ke kompe ke hoy kun. Ke tagay waya a sono. Ugan fonco gumme ke sono ko be kono. Wura xabura ni warna. Xabura sira, sira xottu. Kille ke kun. Kille ke no. Allah. Nki andi xoronda kummen coxonda. Sira xottu. Kumpa dalla. Boy ti debe ɲa ta wonte ɲeri gani. Wa sulu heba. Awa kunya. Ya. No le lan cirondi. Allah ti i na hadamarenmen ŋuyunde ŋa, i na denŋe ma lagaru ŋa, an taxa ho ho tu kita. Juma ro ŋa kebe sutu. Ta kun ju hakala na naga. وترى الأرض هامدة. Ken kota na ɲi ŋari a kawante funtu honta bakka da kota. فإذا أنزلنا عليها الماء. An ɲimme ya ŋa ɲi ke kunu de, ɲi ke kawante si. Xa, فإذا أنزلنا عليها الماء, o na ɲi laga, o na ji laga na yan kan ɲi ke kamma. اهتزت. Ɲi ke na daga na bugu. وربت. Ana ɲi ke daga na, ana yonke yonke. Nan gita gita. وربت, ana bugu. وأنبتت من كل زوج. Ɲi ke bille ga daga na funto mugana, anda, jinga na kadu banta. Awa yonke yonke na. Anda yonke hay ne wono, anda ne wono ba. Ana bugu. Ken bati Allah ti وأنبتت. Ana funtindi من كل زوج, none suwari bahija farambare, a farambare, ille kenari kita, soxambo kenon cunari kita, suga bakka su farambare. Allah ti ke ana kende barde. ذلك بأن الله. Allah ti ذلك خلق الله, ken Allah tagandi ɲeri. Allah tagandi woni kede, na taga, na kutaga woni ngari woni. Allah tagandi بأن الله. Allah ti da barro ke nanti الله هو الحق, Allah tunga tungunte ngare. وأنه يحيي الموتى. Allah na birante karante laga na hure. Allah na hure laga na a ga birani de. وأنه على كل شيء قدير. Allah ga ra ɲi kira ga ra huntini moxo be kunde. Allah ti na sere huren birani ke moxo. وأنه الله على كل شيء, Allah fofo su kamma قدير, Allah ni arani yana ɲede. وأن الساعة. Alqiyaman kota ŋa axi. آتية. Ariniya de. لا ريب فيها. Sikkan dadde. لا ريب, Allah ga, a ga yusunu tusu kunu kuniya. لا ريب, arabin kan noxondi, hibe ganta bayin. Hibe ganta bayin. Ma hara sikka, hara sikka bucinne. Amma raga yin Qur'an xibaran ko a jopati ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Maxa sikka de. Awa Allah ti alqiyaman ko daxari ŋa, maxa sikka noxon de nanta hara giji xa yaxe ma ɲa noxon de. وأن الله. Allah. يبعث من في القبور. Allah na yemmu ŋullini ku benu ga xaburan noxon de alqiyaman ko tana bana sugi tugay gollun ŋa. ومن الناس. Awa gelli soro ku yogonu. من يجادل في الله. Yogonu wa fadamalle ma wonda bari wa kutanden dabarini Allah xibaren noxon di. بغير علم. A ɲa tuwaxun ti maxa de. ولا هدى. Kande nti maxa de. ولا كتاب منير. Kitabe nti maxa, kitabe ke be noronte ga ni, kitabe ke be xulle ga ni, hujja ga ɲa tay. ثاني عطفه. A ni karan koy xallan xotaxun ŋa, bakka tonŋu ŋa. ثاني عطفه. A na xalla ni kan kambaran koy, bakka tonŋu ŋa de. ليضل عن سبيل الله. Pour i na soron cankondi bakka Allah killen ŋa de. له في الدنيا خزي. Awa ken kaman da ŋa duna no, duna yagun ŋa ken no da badale yagun ɲan jaqa gamma. ونذيقه. Allah dale o na kaman temundi يوم القيامة. Alqiyaman kotan ŋa. عذاب الحريق. Buye ɲangan xatangana kamallo ken no de. ذلك بما قدمت يداك. A sababu kitari ke ayi, ke adamar mi an kitten ŋa ra kebe golle. وأن الله. Allah. ليس بظلام للعبيد. Allah fedi to ɲangundana i komondangande. I ti ظلام. ظلام. Allah ga ra ti صيغة المبالغة. ليس بظلام. Allah ti har to ɲangundana bucine dunke komondana xosra ke har bucine. Ma ken ci maga Allah de. ومن الناس. Yogonu wa gelli soro ku ya. من يعبد الله. Kunna Allah bata على حرف sikka ɲa kamma. فإن أصابه خير. Xeeri ŋa ni kita bane tati ken mbati noxon di. اطمأن به. I na dan kana ko. Yogonu ŋa na Allah mbata ya, i ga ra misilin jallen da ga ni wa sumunu xeeri ngollu i di joppa bane. Allah ko sa yuruye ɲarene. Awa, ana ko sa toxa kam. Naam. وإن أصابته فتنة. Xa yogonu xa no, mantora ŋa ni kita, xota ŋa ni kita, Allah mbatte ke no, balaw ŋa ni kita. انقلب على وجهه. A na xosa sage di falle. خسر الدنيا. Duna xasaranda kita. والآخرة. Aw laaxara xasara. Anda wari. An ga na Allah bata. Oh, xotan tayinu ŋa na ra kamata. Oh, a na xosa ɲingi baka Allah. No, ke dina maɲa. No, xa sunna ke maɲa. A, ken do ni, he, xa, ken ba Allah ti, a na xosa ille kata du falle. Duna xasaranda kita, laaxara xasaranda kita, an ta xa Allah bata xalasiyen kamma kitande. ذلك هو الخسران المبين. Allah dali xasaren bay duna xasaran nan kita, laaxara xasaran na tokire mattenga, ken ni xasaran bo bangantenga. يدعو من دون الله. Kafirun ŋa xirni gelle Allah tananga. ما لا يضره. Kebe ganti torono duna noxon di yeren xonne. وما لا ينفعه. Aro kebe ganti na hana de, laaxara kotan xananta na hasu kinniya. ذلك هو الضلال البعيد. Allah dali ken ɲimme ni sankoye ŋa, Allah tengani bagatunŋu ŋa. يدعو لمن ضره. I na yemme ɲa xilli kebe toranga. أقرب من نفعه. A tora ya gantinta kati a dina na hanga de. لبئس المولى. Bisana mbono, an ga ra mpinu mbisi kebe a bono. ولبئس العشير. Demandana mbono, an ga ra n xibarunga, an ga ra mpinu, an ka palle ma kebe, an ga ra yandudanga ashira. A bono a de. إن الله. Allah. يدخل الذين آمنوا. Allah wa yemmu londini ku benu ga tonŋondi. وعملوا الصالحات. I ga ra golli siri xalasin dongolle. جنات تجري. Arjanna noxon da ga wurnu, arjanna gore. من تحتها الأنهار. Wala la kun ga wurnu arjanna ke, wala la kun kamanu lonni ken noxon Allah gando kahiya. إن الله. Allah. يفعل ما يريد. Allah honda barni a ga ra kibira muri na barna ken barna seranda la mu'aqqib. Seranda bartini ken noxon de. من كان يظن. Sere be ga na an ga ra kiya simma. أن لن ينصره الله. Nanti Allah nta faren demana. في الدنيا. Duna noxon di yere. والآخرة. Aw laaxara kotanga. فليمدد بسبب إلى السماء. An kaman nan cegeti kaccenga katta kammunga de, an na kaccen jongi kammu noxon, an nan cege katta kammu noxon. Ha, ko sere be ga ra simma nanti Allah nta faren demana. Allah hara faren dema gada gedi kenya na butun buyi, butun kutunda, ani kenya gada butten khasa. Allah di sasa, kaccen jongi kammu no, an nan cege katta kammunga de. ثم ليقطع. Sagan na ke, kacce ke kutu. فلينظر. An nan payindindi. أيذهبن كيده. Yala here kebe, butun kutu kebe do, butun khasa kebe. ما يغيظ. Ke butun khasa be ga nga kun. Yala wada gana ba. An ga na daga se kammu no, ti bon mandalla ga da faren dinan dem. Kenya ndan ke mama a ga dan butten, a ga dan kaba xenxen, a ga dan kaba. Igene. A ga da Allah samandi, Allah ti sere katta kammu ŋa, an na kacce ke kutu, an na karay me, gelle an buttu ke, an buttu kay ke baka. An daga de, an daga, an harami de. وكذلك أنزلناه آيات. Alla dali kundu menu ga da kayfinu ɲankandi. بينات. Kafinu ku benu bangante xulle ga xulle gani. وأن الله. Allah. يهدي من يريد. Allah wa seren kandana kebe a ga da kan lamur Allah ga noxa kanna. إن الذين آمنوا. Alla dali yemmu ku benu ga tonŋondi. والذين هادوا. A do soro benu ga Alyahudiyanun ŋa. والصابئين. A do ku benu ga sani batanun ŋa. والنصارى. A do ku benu ga wan nasaranun ŋa, i ga Isa, i ga ti kunna Isa batta kamanen ŋa. والمجوس. A do majusino ku benu ga yimben batta. والذين أشركوا. A do ku benu ga da hillande kappen dabari kayini Alla ya Makka kafirnu ku. إن الله. Allah. يفصل بينهم. Allah wa fatan pancinden dabarini xa be naxa ŋa. يوم القيامة. Alxiyaman kota ŋa de. Kusu ko mande. Allah ti alxiyaman kota i na fatan pancinden dabarini xa naxa ŋa de. إن الله. Allah. على كل شيء شهيد. Fo fo su kamma Allah tawente ŋa da, Allah sedante na su yi de. ألم تر. N ke ti xa kun ma wari ya ba, Muhammadu, an ke ma wari ya ba. أن الله. Allah. يسجد له. من في السماوات. من في السماوات. Ho ho sujudini Allah dangani, ho ga kammun noxondi. ومن في الأرض. A do ho ga ɲiɲen noxondi, a su sujudini Allah bana dangani. والشمس والقمر. Kiyen do xaso a su sujudini Allah dangani. والنجوم والجبال. Sanun do gidun ŋa. والشجر والدواب. A do ittun do dabanu. وكثير من الناس. A do ho gabe gabe gelle adamarenmun noxondi. Kusu kundi su sujudini Allah dangani, وكثير. وكثير حق عليه العذاب. Ho gabe waxa wonu ŋani, Allah yangan xata ŋa jabi kun kamma de. Allahu akbar. Ho gabe wana Allah yangan xata ŋa jabi kun nanti kullono yimbe noxonde. ومن يهن الله. Allah gana sebe roxo ti jahannaba royen ŋa. فما له من مكرم. Allahu akbar. Daronda anta kitina ŋa de. Duna yimme de Allah ga da loxo. An ga ɲa soyi ho. Allah ga da ɲa loxonte. An ga da Allah kuta, Allah kusara soron ɲa. Ba an ga sigi Allah kani, ma Allah ga na soron ɲa bang. Ken ba da an ga roxe duna noxo de. An ga na ho ho ɲa de. An da ke daruna na kitan. إن الله. إن الله. Allah. يفعل ما يشاء. Allah wa hon dabarini kebe gali ŋa dangan. Ken baxati Allah subhanahu wa ta'ala ga na sebe roxo. An ga na Allah dina ɲebe be na loxo. An ga na Allah batiyelle, an ga na yebe be na loxo. A na dango buganga. A na dango buga, a na soron coyna. Allah subhanahu wa ta'ala nan ɲa duna noxondi roxon abada loxontaw. Anta daro yegana noxu su dambe. Laxara kotan xade a na kitanga. A na kitanga loxontaxu ŋa, loxontaxu mala haba na kitana. Allah ga no ali alan ciron. Ken baxati, digamu kurumbu tanano hayarni da haqqati ke hado wala yeron kunne. Wa Allah ɲagana, Allah subhanahu wa ta'ala ganda golle kera go dangani. Allah ganda golle kera go dangani. Allah ganda yam pomaxa. Taxi ke musunga Allah ganda rago dangani na yar janna. Farenti soroma me kaw. I ga Allah kitaben xarana. I ga darsu me naxanga. Ma Allah subhanahu wa ta'ala gara tenkoy ɲankandi. Kema sere su haju bonondi. Golle gella joppe len kinaxa. Ama sere su haju bonondi. An nan barajinden kita, Allah subhanahu wa ta'ala a nan baraje. An na Allah digamun terinke. Aman pakadi su bonondi, an na daga kisen kita xumbane xade, Allah gando kaw kenga. Insha Allah, wo suna duwa ma Allah no dema golle ke kuten Allah na newni. Qur'ana ke o danga na xane de, o danga na xane. Insha Allah, wa Allah ɲaga Allah ganda newoni danga. Allah ganda yam poma xa o do sarano, a do xaram moxon. O Allah ɲaga wa, Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula, awi kallanka wala xiyaman kota jote Allah gando tanga bakay. Ala xiyaman kota kella sama bi wagara ko kun Allah gan yello gan tam guimme. Ken kuna kiyani honga agani wo maxa. Qur'ana ke barake Allah ganda yan kando kan noxoni. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.